Тут можна навучыцца многаму: спяваць, танцаваць, маляваць. Дапамогуць раскрыць і акцёрскія здольнасці. Сёлета абласны цэнтр маладзёжнай творчасці прадстаўляе больш за 300 розных гурткоў і секцый для дзяцей. Акрамя мастацкай самадзейнасці ёсць накірункі тэхнічнай творчасці, якія актыўна набіраюць папулярнасць сярод хлопчыкаў. А для тых, хто хоча атрымаць больш ведаў па рускай, англійскай і польскай мовах, запрашае лінгвістычны накірунак. Таксама тут дапамогуць падрыхтавацца да цэнтралізаванага тэсціравання па гісторыі і матэматыцы. Працуе ў цэнтры маладзёжнай творчасці і студыя журналістыкі. У нас в этом году еще открылся молодежный патриотический центр. Филиал нашего центра на базе Брестской крепости, где также есть направление именно военно-патриотического плана. Это подготовка в вузы, военные, в силовые структуры. Жадаючых запісацца ў гурткі мноства. Ад дашкольнікаў да старшакласнікаў. Адзін з самых юных, пяцігадовы Арцемій, выбраў адразу некалькі гурткоў і секцый. Я люблю лепить из пластилина, рисовать. Я люблю петь, танцевать и запишусь на шахматы. Мацвей Навіцкі марыць стаць канструктарам, таму адразу выбраў тэхнічны накірунак. Я очень технику люблю. У меня дома есть много конструкторов, металлических, пластмассовые, разные. У меня же только изобретение придумала. У меня есть вся тетрадка, даже уже листы кончились. А вось Сафія Верамчук выбрала лінгвістычны накірунак. І яшчэ дзяўчынка запісалася ў музычны гурток, каб навучыцца іграць на гітары. Я записалась на польский, потому что у меня живет там крестная, и хочу к ней ездить, посещать ее. Польский вообще он пригодится в будущем, когда я вырасту. А на гитару хотела записаться, потому что мне нравится звук гитары, мне нравится, как она звучит. Як бачым, кожны мог знайсці нешта на свой густ, тое, што яму даспадобы. Наши педагоги подготовили, уже достаточно много победителей. Поэтому есть чем гордиться и есть куда приглашать, уважаемые родители и ребята, к нам в центр. Приходите. Сегодня двери открыты, они открыты каждый день. Сегодня идет запись. На протяжении вот этой всей недели дополнительного образования у нас будет проходить запись в эти объединения по интересам. Запісацца на заняткі можна будзе не толькі на працягу гэтага тыдня, але і ўсяго года, адзначаюць арганізатары. Галоўнае – жаданне. Ганна Буйкевіч, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».